Comment ça? Il y a des animaux sur la Lune? Je le savais, les aliens existent, je l'ai toujours dit. Le gouvernement nous cache la vérité. Hashtag théorie du complot. Non, ne vous emballez pas, il s'agit pas d'aliens, mais de tardigrades, envoyés en 2019 par une sonde de la NASA. Oui, c'est vrai que c'est pas l'animal le plus stylé non plus, mais figurez-vous que derrière cet animal dégueulasse se cache un véritable tank miniature. Déjà, le machin il peut survivre à moins de 173 degrés, c'est-à-dire le zéro absolu, et en plus, il peut résister à des conditions de pression extrêmes et à une absence d'O2. Le truc, c'est vraiment un giga tchad. Je suis sûr que si vous le dites à vos amis, ils vont vous répondre